Zungv Happy Father's Day oc, aengx zuqc haiz nzunc. Mv baac ih hnoi yie hnamv daaih mbuo zoux die nyei mienh nor haiz camv nzunc. Mv baac mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo die nyei hnoi mv baac mbuo hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi naaic Tin-Hungh nyei hnoi. Mv dungx la'kuqv. Yietc zungv baaux oc. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Zoih Hungh nyei Hungh. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Zoih Hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, dongh lingh wuonh mbuo zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, maaih ceng meih Ziouv jaaix haic nyei. Mbuo zuov jiex baaux, mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Zoih Hungh nyei Hungh. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Zoih Hungh. Mbuo zuov jiex baaux, mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Zoih Hungh nyei Hungh. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Zoih Hungh nyei Hungh. Tengx Ziouv nyei mbuox, taaih Ziouv nyei mbuox. Norm ziangh mbuo aengx souv jienv. Wuonv nyei hnyouv. Yie oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, dongh yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh. Yie maaih nyei yietc zungv ziangh maengc, oix kuaaiv Ziouv caux baaux nzung ceng. Maaih ziangh hoc yie longc hnyouv nzauh, Ziouv yiem faanv maaih leiz tov yie. Maaih gunv yie buangh zuqc kouv naanc, yie oix yangh gan jienv Ziouv mingh. Caux yie nyei ziangh maengc maiv maaih, Ziouv nyei norm yietc liuz maiv yiem. Gan jienv mingh maaih wuonv nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv caux yie dongh yiem. Mbuo mingh Ziouv maiv zuqc nzauh, weic zuqc maaih Ziouv Ziouv nduangv njaaux. Yangh jienv mingh yiem njang nyei jauv, mbuo cingx maaih zien maengc oc. Yie oix mangc jienv Ziouv Yesu, ninh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Yie maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, weic yie nyei hnyouv maaih Ziouv. Caux yie nyei ziangh maengc maiv maaih, Ziouv nyei norm yietc liuz maiv yiem. Gan jienv mingh maaih wuonv nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv caux yie dongh yiem. Weic zuqc maaih Ziouv Ziouv nduangv njaaux, yangh jienv mingh yiem njang nyei jauv, mbuo cingx maaih zien baengh orn. Yie oix mangc jienv Ziouv Yesu, ninh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Yie maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, weic yie nyei hnyouv maaih Ziouv. Weic yie nyei hnyouv maaih Ziouv. Yietc zungv zueiz njiec duqv, norm ziouc fongc horc guanh. Mbuo daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, hnangv diuh nzung gorngv, weic meih, meih ziangh jienv yie mbuo cingx daaih maaih ih hnoi, ih hnoi za'gengh lengc jeiv haic, yie mbuo oix fongc horc yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei maengc, da'yietv yie mbuo nyei lingh wuonh bun meih jienv jiex ziepc zuoqv nyei fongc horc bun meih. Yie mbuo daaih nyeic yie mbuo zuqc winh nzuonx Ziouv nyei fuqv dongh meih bun yie mbuo fungx nzuonx meih nyei buonc zoux meih gong. Lungh ndiev za'gengh jangv haic, maaih ziex dauh mv gaengh hiuv duqv meih. Lengc jeiv se ih zanc nyei hnyangx-jeiv naaiv Yesu mangc daaih meih lauh daaih nzuonx daaih faanv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyungc-nyungc cuotv nyei benx waaic jienv waaic jienv mingh. Ziouv aac, bun yie mbuo faix fim, bun yie mbuo yaac ziouc zuoqv, bun yie mbuo za'gengh mbungh jienv oc. Ih zanc yie mbuo laengz zingh ih hnoi za'gengh benx die nyei hnoi, longx haic, meih ceix fuqv bun yie mbuo, bun da'yietv bun Yesu zoux Ziouv zoux bieiv, bun maaih die zoux gunv jaa-dingh zoux bieiv dauh, bun hiuv duqv yie mbuo dongh nyungc fuqv, yie mbuo cingx daaih maaih ziux goux hmuangv doic, bun yie mbuo yienx dorh yie mbuo ziangh maengc hmuangv doic dauh dauh, bun fuqv yie mbuo, dorh yie mbuo, goux yie mbuo, ei jienv Ziouv nyei leiz zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh ziepc zuoqv hnyouv winh nzuonx meih nyei buonc bun meih oc. Bun yie mbuo jangx taux nyungc-nyungc se meih bun daaih, mbuo winh nzuonx zuqc meih nyei gong. Yie mbuo zaqc laengz zingh, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc, yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie duqv zuqc. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn, dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv, gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh, za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Jiex mingh wuov diuh, mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Dorh nzung guanh, baaux ndaangc, dorh liuz hitv dangh yie mbuo mienh diex baan mbuo yietc zungv caux jienv baaux. Mv baac mbuo souv jienv muangx. Yie nyei die nzunc seix mingh duqv 20 lengh aqv. 20 lengh hnyangx liuz, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, ninh njaaux nyei waac naaic se yiem jienv nyei hnyouv nyei. Mbuo mv dungx la'kuqv. Mbuo zoux die nyei mienh, mbuo ganh longc Tin-Hungh. Ziec daaih qangx jienv yie, haaix zanc yie sueih daaih yaac orn hnyouv, dorh yie ganh longc Yesu nyei leiz, zoux kuv nyungc zeiv fu-sux Tin-Hungh daaih nyei en zeiv, yietc seix jauv maiv sung, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun deix, daaih zoux gong kouv, dorh yie taux longx, daaih laengz nzunc kouv, dorh yie duqv longx. Mbuo maiv dungx la'kuqv jauv deix, deix nyei kuv en zingh, deix za'gengh nangc diuh domh ndiangx torngv naaiv. Yie nyei se daaih gorx daaih deix, sin se goiv yienc, oix zuqc jienv sin mingh mbienv deix deix, deix zungv zuov jienv, oix buatc mbuo nyei hmien, gorngv maaih buatc hmien deix zien nzauh haic. Maiv dungx zoux bun deix zuqc nzauh sueih. Maiv maaih, maiv maaih yietc dauh fu'jueiv. Maiv dungx buangh deix deix gox nyei seix. Deix gox mbuo loz bun maiv zien zeiz, deix gengh a'hneiv, buatc mbuo lorz duqv nyanc, haih tengx duqv ganh, yaac ganh longc siou, maiv hnyouv ziepc zuoqv ei Ziouv nyei eix. Tov Ziouv ceix fuqv bun deix nyei maengc. Yietc zungv baaux oc. Deix gengh maaih en zingh camv haic, maiv haih lorz haaix dauh benx. Naaiv dauh benx ong haic nyei jaax, zungv maaih ndongc deix hnamv yie, Tin-Hungh bun gaeqv dongh naaiv hnamv yie, yie gengh zieqv duqv deix nyei en zeiv, yiem maaih nyei sin deix gengh a'hneiv, taux yie cuotv seix deix yaac dorh longx. Haaix zanc gamh nziex deix qiemx jienv yie, haaix zanc yie sueih deix yaac orn hnyouv, dorh yie ganh longc Yesu nyei leiz, zoux kuv nyungc zeiv fu-sux Tin-Hungh deix nyei en zeiv, yietc seix jauv maiv sung, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun deix, deix zoux gong kouv, dorh yie taux longx, deix laengz nyunc kouv, dorh yie duqv longx. Mbuo maiv dungx la'kuqv jauv deix, deix nyei kuv en zingh, deix za'gengh nangc diuh domh ndiangx torngv naaiv. Yie nyei se deix gox daaih deix, sin se goiv yienc, oix zuqc jienv sin mingh mbienv deix deix, deix zungv zuov jienv oix buatc maiv dungx zoux bun die zuqc nzauh suonc. Mangc haaix maiv maaih yietc dauh fu'jueiv, maiv dungx buangh die die gox nyei saeng. Die gox mbuo lorz bun maiv mienh ceng, die gengh a'hneiv buatc mbuo lorz duqv nyanc, haih tengx duqv ganh yaac ganh longc Ziouv. Maaih hnyouv ziepc zuoqv ei Ziouv nyei eix, tov Ziouv ceix fuqv bun die nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh yietc zungv zoux die nyei mienh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Mbuo aengx gorngv nzunc baengh orn ndorm. Wuov hnamv daaih wuov, zungv zuqc zunh doz oc. Mv diuh nzung wuov, tengx mbuo zunh mi'aqv. Diuh nzung zunh nyei doz wuov, mbuo zungv duqv zipv yiem naaiv mi'aqv. Wuov mbuo mv zuqc aengx muangx ndaamv nyei doz mbuo lorqc. Mv baac hnangv nor yaac baac, wuov zien-zien yie wuov norm leiz-baaix yie zungv haiz oix tuix bun domh nauz, weic zuqc domh nauz benx expert gorngv taux family nyei jauv oc. Mv baac haiz jiex daaih wuov yaac ninh duqv tengx liuz aqv. Liuz mv nzunc aengx bienv bun ninh camv haic, bun ninh, ninh za'gengh ndaam gong camv haic. Naaiv fungc zoux, wuov jiex daaih wuov, yie duqv mbenc daaih duqv yietc i norm tinv bei. Liuz nor yie yaac mv jangx taux gorngv ih hnoi gorngv benx die nyei hnoi. Liuz nor yie mbenc nyei Ging-Sou ganh nyungc nyei oc. Liuz nor mv baac taux mv norm วันอาทิตย์ haiz gorngv, janx gorngv mv norm วันอาทิตย์ naaiv benx die nyei hnoi, วันอาทิตย์ naaiv benx die nyei hnoi, heuc mbuo jangx jienv naaiv. Hnamv daaih se gorngv mbuo mv gorngv taux die nyei jauv nor, daaih mv zeiz weic zuqc die nyei hnoi ih hnoi doix jienv, yaac aengx doix jienv ih hnoi oc. Hnangv naaic, oix zuqc gorngv deix, liuz nor mbuo gorngv deix die nyei jauv. Liuz nor bun mbuo hiuv duqv, meih mbuo hiuv nyei oc, yie nyei maengc maaih deix mbuo caux yie hlo yiem naaiv jiu-baang, meih mbuo yie yaac duqv gorngv jiex nyei, meih mbuo duqv hiuv nyei. Mv baac maaih deix siang-mienh yiem bieqc daaih mv gaengh hiuv duqv yie nyei maengc. Yie se benx yietc dauh dongh wuov cuotv seix daaih mv maaih die wuov oc. Zanc naaic jangx maaih jiez gorn liuz, daaih yie jiez gorn yie zunc jienv maiv mingh ba'laqc. Yie cuotv seix daaih se mv maaih die, mv zeiz die guangc yie, mv zeiz die guangc yie, mv baac yie cuotv seix nyei ziangh hoc nyei die ndortv ndaangc 3 hlaax nyieqc yie cuotv seix oc. Nyei maa maaih jienv yie duqv wuov 6 hlaax nyieqc nyei dorngx, nyei die liemh zeih benx baengc. Hnangv mienh gorngv ih zanc nor nziex benx hnangv wuov appendicitis, mv baac lorqc ninh mbuo muangx ninh mbuo gorngv dongh naaic benx da'siepv nyei, ga'sie mun da'siepv nyei, liuz ih hnoi hnangv liuz ninh ndortv mi'aqv. Liuz yie cuotv seix daaih yie mv maaih die, zoux nqa'haav yie nziex duqv 5 hnyangx nyei dorngx. Liuz nyei maa aengx ninh lorz duqv dauh wuov da'nyeic die, benx wuov mienh doh naanc nyei mienh, doh naanc nyei mienh, daaih gan caux yie mbuo yiem. Liuz za'naaic benx hnangv benx mbuo nyei die, mv baac zien-zien yaac mv zeiz gorngv duqv zoux haaix nyungc jienv nyei fai, mv baac yiem mbuo deic-bung naaic mbuo daaih wuov jomc nyei ga'naanh nyei qangx naaic daaih wuov caux jienv mbuo yiem, haaix dauh mienh gorngv heuc mbuo nyiemc ninh benx die fai benx gorx, mbuo mv haih nyiemc, mbuo mv haih heuc ninh nzuonx gorngv benx die, mv baac nyiemc ninh benx gorx. Gunv hnangv haaix ninh yiem jienv nduov nyei ziangh hoc, hnangv yie gorngv nor, ninh nyei maengc naaic daaih caux yie mbuo yiem jienv. Ninh naaic mv zeiz benx wuov yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh oc. Ninh benx yietc dauh duqv wuov gengh haih mienh gorngv haih mingh zaqv liangx gorx ndiangx-gorn wuov nyungc hnangv, zoux ndeic tengx jienv mbuo, tengx jienv nduov maa zoux ndeic, liuz duqv daaih haih duqv lai-hnaangx daaih uix mbuo hlo dongh naaic. Aeqv, ninh nyei seix zeiv aeqv, yie mbuo fu'jueiv naaic, longx ninh yaac mv gorngv yietc joux, ciouv ninh yaac mv gorngv yietc joux bun yie oc. Ganh dauh ninh yaac fih hnangv nyei. Da'faanh Fu'jueiv naaic, yie mbuo nyei, yie mbuo wuov deix biaa juqv muoz naaic, benx ninh nyei nduov wuov step children, ninh yietc joux longx nyei waac ninh yaac mv gorngv, ciouv nyei waac ninh yaac mv gorngv. Ninh daaih mangc jienv zoux gong bietv nyanc hnangv oc, zoux gong nyanc hnangv. Hnangv naaic mv baac mbuo yaac se daaih nduov wuov laengz zingh ninh nyei weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei position nyei haaix. Se gorngv ninh gorngv mbuo naaic nziex mbuo yaac mv oix, mbuo mv zipv fai, ninh yaac hiuv duqv hnangv nor. Liuz naaic ninh yaac mv gorngv longx ciouv, ninh yaac mv gorngv, ninh yaac mv njaaux, ninh yaac mv gorngv. Liuz naaic ninh nyei seix hnangv nor, yie hlo nyei ziangh hoc yie daaih benx daaih hnangv mv maaih die nor oc. Mv gunv gorngv maaih dauh stepfather yiem wuov mv baac benx hnangv mv maaih die nor. Liuz nor ih ndorm yie oix gorngv nyei Ging-Sou nyei waac se nduov wuov mbuo nduov wuov mangc hoc dauh gorngv roles of the father, benx die nyei gong-buonc oc. Die nyei gong-buonc maaih hnangv nyungc oc, daaih mbuo mangc. Yiem naaiv E^fe^so Sou 6 zaang 1 mingh taux 4, muangx wuov mborqv dorngx oc, daaux kang gorngv 1 mingh taux 3, zien-zien naaic yiem 1 mingh taux 4. Mv baac yiem 1 mingh taux 3 naaic gorngv taux fu'jueiv nyei buonc. Liuz ih hnoi gorngv nyei se oix focus, oix gengh gorngv gauh camv jiex yiem wuov 4 yiemc hnangv. Liuz naaiv dangh nqa'haav laai daaux nqaang mingh gorngv deix dien wuov fu'jueiv nyei gong-buonc oc. Liuz naaiv wuov mbuo mangc yiem naaiv E^fe^so Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc naaiv ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Yesu, Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Liuz 3 ninh gorngv, Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. 4 yiemc gorngv, Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Ok, mbuo daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac ih ndorm njaaux yie mbuo benx die nyei mienh, benx fu'jueiv nyei mienh. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv nyei waac za'gengh nangh nyei, haih tengx duqv yie mbuo yietc zungv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie ganh yaac se benx yietc dauh, benx yietc norm maaih nyienh hnangv, yie mv haih porv mengh Ziouv nyei waac, mv baac Ziouv Tin-Hungh tov bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac se yiem Ziouv Tin-Hungh haih joux joux haih longc duqv zuqc nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nor, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, yiem naaiv nduov Ko^lo^si naaiv ninh yaac gorngv jienv nyei oc. Ganh nyungc diqv dien se nqa'haav nqaang nqa'haav laai wuov, jiez gorn naaic ninh gorngv zoux die nyei mienh. Gorngv zoux die nyei mienh aah, meih maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Naaiv yiem Ko^lo^si oc, yiem 3 zaang 21 yiemc ninh hnangv naaic gorngv. Liuz naaic caux jangx wuov mbuo buatc E^fe^so wuov daauh kang naaic, leih go nyei fih hnangv nyei, gorngv heuc mv dungx cuoqv fu'jueiv. Liuz taux nqa'haav wuov kang naaic ninh gorngv taux nzauh heix fu'jueiv haih hnyouv namx. Liuz gorngv taux naaic, liuz mbuo oix dangh mbuo porv mengh deix dien taux naaic fu'jueiv hnyouv namx nyei jauv oc. Naaiv bun nqoi daaih benx buo kang. Bun nqoi daaih benx buo kang. Da'yietv kang se gorngv taux wuov maiv dungx cuoqv fu'jueiv oc, maiv dungx cuoqv fu'jueiv. Da'nyeic kang se bun taux gorngv die nyei buonc gong. Die nyei buonc gong, naaiv longc jienv nyei oc, die nyei buonc gong. Da'faam gorngv taux fu'jueiv nyei buonc gong. Dangh mbuo daaih nqaang mingh gorngv taux fu'jueiv yiem nqa'haav nqaang wuov oc. Weic zuqc mbuo mv gunv gorngv mbuo benx jienv die, mbuo ih zanc mbuo benx maaih ziex dauh benx jienv die, mv baac mbuo corc se benx fu'jueiv caux jienv nyei, mbuo corc se maaih jienv die nyei oc. Hnangv naaic, mbuo benx die, mbuo yaac maaih die nyei gong, liuz mbuo yaac corc aengx benx jienv fu'jueiv, mbuo yaac maaih benx fu'jueiv nyei buonc gong. Mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo nyei domh mienh wuov. Hnangv a'jang gorngv nor wuov, zanc ninh corc se ninh nyei domh mienh, ninh nyei die ndortv mingh duqv 20 lengh hnyangx, mv baac haaix zanc ninh jangx jienv ninh nyei die njaaux nyei waac oc. Ninh die njaaux nyei waac se longc jienv nyei bun ninh. Aeqv, maaih die naaic, nduov, gengh longc jienv haic yiem fu'jueiv nyei maengc. Mbuo buatc yiem ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung, yiem mbuo deic-bung naaic, gauh camv naaic nduov, die guangc jienv fu'jueiv, guangc jienv auv, bun fu'jueiv auv ganh dorh. Die cuotv mingh lorz gong zoux, cuotv mingh lorz zinh nyaanh la'haaix, mingh bietv zinh nyaanh la'haaix. Maaih deix mingh liuz nzuonx, maaih deix mingh liuz za'naaic guangc yietc liuz mv nzuonx daaih lorz fu'jueiv aqv. Za'naaic guangc maaih camv haic oc. Se gorngv meih mbuo mangc nduov nyei Janx-Taiv nyei show, maaih norm nduov, ninh mbuo Janx-Taiv nyei show ninh mbuo heuc สารรักคนเก่งหัวใจแกร่ง. Gorngv mbuo mangc naaic nor maaih camv haic, buatc gauh camv naaic m'jangc dorn mingh cuotv mingh lorz nyanc, aengx mingh gan zuqc ganh dauh m'sieqv dorn liuz guangc auv guangc fu'jueiv. Mv gunv taux ninh mbuo fu'jueiv, fu'jueiv doh naanc yiem naaic. Naaiv benx die nyei buonc gong naaic gengh longc jienv nyei oc. Naaiv da'yietv nyungc mbuo oix gorngv taux, gorngv ndaangc se gorngv taux cuoqv fu'jueiv nyei jauv. Maiv dungx cuoqv fu'jueiv. Hnangv haaix nor cuoqv fu'jueiv naaic, mv zeiz gorngv mbuo caux ninh mbuo nyienz haaix nziaauc zoux cuoqv ninh mbuo nyiemv fai mv zeiz oc. Mv baac mbuo zoux nyei eix leiz, mbuo zoux nyei sic naaic, cuoqv ninh mbuo qiex jiez mbuo yietc liuz, yietc liuz jangx jienv. Mv guangc, mv haih la'kuqv mbuo zoux nyei jauv bun mun ninh mbuo wuov. Yie nyei gong-doic maaih dauh co-worker, ninh benx sieqv dorn. Ninh mbuox yie gorngv, ninh buangv 18 hnyangx wuov norm hnoi wuov, ninh caux jienv ninh nyei doic mingh celebrate ninh nyei birthday. Nzuonx taux biauv daaih, ninh nyei die ninh nyei maa mbuo zorqv ninh nyei lui-houx dapv jienv mborqv, an jienv wuov gaengh ndaangc fiev note jienv mbuox ninh gorngv, You are now 18. Bun cing gorngv meih cuotv aqv, meih buangv 18 hnyangx mi'aqv. Meih cuotv aqv, meih mv haih yiem naaiv aqv. Yie mbuo nyei gong buonc ziangx mi'aqv. Mv maaih die fai die nyei hnamv, mv maaih domh mienh nyei hnamv bun ninh mbuo. Naaiv cuoqv fu'jueiv yietc liuz jangx jienv joux waac. Yietc liuz jangx jienv. Ninh gorngv ninh yiem naaic cuotv daaih ninh yietc liuz ninh yaac mv nzuonx norm biauv mingh mangc ninh nyei domh mienh. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo ni, mbuo maaih ziex nzunc mbuo zoux bun mbuo fu'jueiv qiex jiez mbuo, nzorng mbuo, yietc liuz nipc jienv win bun mbuo oc. Yietc liuz nipc jienv win mbuo, mv caux mbuo zoux longx. Maaih nyei, maaih nyungc mienh nyei oc. Liuz nor mbuo oix zuqc faix fim nyei, mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic, wuov bun mbuo mv dungx cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac heuc mbuo mv dungx cuoqv fu'jueiv qiex jiez oc. Ninh gorngv, Do not exasperate your children. Liuz nor jiex mingh gorngv wuov, naaiv se maaih haaix nyungc gorngv maiv hinc hnamv bun fu'jueiv. Hnangv jangx nor ninh mbuo maiv maaih hnamv bun fu'jueiv oc. Fu'jueiv buangv 18 hnyangx, yie mbuo nyei gong buonc ziangx mi'aqv. Meih buangv 18 hnyangx nzunc, you on your own, meih ganh aqv, meih ganh cuotv mingh, meih ganh lorz nyanc aqv. Zorqv lui-houx dapv jienv, hietv jienv mborqv, hietv jienv gaengh ndaangc. Ninh daaih hnangv naaiv zoux, ninh daaih zuqc bienh jienv mingh caux ninh doic yiem. Bienh jienv ninh ga'naaiv mingh caux ninh doic yiem. Naaiv bun mbuo hnamv taux mbuo gorngv nyei waac fai mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc hinc hnamv bun mbuo fu'jueiv. Mv gunv mbuo fu'jueiv duqv 50, 60, corc se daaih benx mbuo nyei fu'jueiv nyei oc. Corc se daaih benx mbuo nyei fu'jueiv nyei. Hnangv yie ganh naaic, lomh naaiv gox nyei dorc caux heuc yie benx aa guv. Ok? Nyei maa daaih heuc yie benx aa guv. Hnangv naaic, benx bun cing gorngv ninh mbuo hnamv yie, ninh mbuo daaih heuc norm mbuox zeiz haac. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix gox, ndongc haaix duqv 50 nqorngv mba'biei zungv baeqc nyomc ziex nzunc mi'aqv oc. Mv baac ninh mbuo daaih heuc mbuo benx aa guv, mbuo daaih benx ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mv gunv ninh mbuo ziangh horngh fai mv ziangh horngh, nzunc baav mbuo mv daaih hnamv taux gorngv fu'jueiv zoux mv cuotv wuov banh zeic fai fu'jueiv mv ziangh horngh fai naaic, benx mbuo nyei dorngc. Ninh mbuo mv hnamv taux naaic, ninh mbuo mv jangx taux naaic. Ninh mbuo kungx gorngv naaic fu'jueiv mv benx, njaaux mv muangx waac, gorngv mv muangx waac, ninh mbuo ganh mv benx. Mv baac ziex nzunc naaic mbuo zoux nyei naaic haih affect ninh mbuo. Mbuo mv njaaux ninh mbuo, mbuo mv dorh ninh mbuo hlo yiem naaic, mbuo mv maaih, mbuo mv hinc mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo. Yie hiuv nyei, yie duqv, yie yaac buatc gorngv mbuo maaih ziex dauh dongh yie mv baan mienh fih hnangv nyei oc. Mbuo hlo yiem huaav deic-bung hlo daaih, cuotv seix yiem huaav, mbuo yiem huaav hlo, yaac aengx hlo yiem naaiv fih hnangv nyei. Mbuo duqv buatc wuov huaav nyei nduov zoux die nyei mienh hnangv haaix nor. Naaiv deic-bung ninh mbuo zanc lunx baan mienh naaiv ninh mbuo benx die naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor benx die. Yie buatc ziex dauh yiem naaiv hlo nyei mienh nduov, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo cuotv seix yiem huaav, mv baac ninh mbuo hlo yiem naaiv naaic, ninh mbuo longc hnyouv dorh ninh mbuo fu'jueiv. Yie buatc maaih camv dauh nyei, ninh mbuo fu'jueiv hlo daaih zoux cuotv banh zeic, zoux cuotv banh zeic longx haic. Maaih dauh nduov fiev nduov promotional nyei sou nyei mienh heuc Robert Kiyosaki. Gorngv mbuo haaix dauh lorz duqv buatc mv buonv sou nor, mingh doqc hungh hec nyei lorqc, mbuo bieqc online mingh lorz Poor Dad and Rich Dad. Benx butv zoih nyei die caux jomc nyei die. Mv buonv Ging-Sou, mv buonv sou naaiv ninh fiev naaiv ninh gorngv taux ninh nyei die se benx dongh wuov jomc wuov dauh die. Aeqv, liuz ninh aengx mingh caux dauh ganh dauh ninh haih nziaauc nyei die. Aeqv, mv dauh naaic ninh heuc wuov dauh benx rich dad, wuov dauh ninh benx dongh wuov benx nyei die. Aeqv, weic zuqc haaix nyungc ninh heuc wuov dauh benx die? Weic zuqc wuov dauh bun advice ninh, wuov dauh njaaux ninh, wuov dauh yaac tengx jienv njaaux ninh taux zoux saeng-eix nyei jauv oc. Ninh nyei die nyei jauv, ninh nyei die njaaux se, ninh nyei die se benx yietc dauh doqc sou jopv horqc dorngh, mingh jopv university duqv PhD. Daaih ninh hnangv haaix nor, ninh nyei gong naaic ninh zoux benx professor, ninh mingh njaaux, ninh mingh njaaux horqc dorngh. Aeqv, ninh mangc jienv ninh nyei gong njaaux, aeqv, ninh nyei hnamv naaic ninh gorngv, oix zuqc ninh mbuo duqv ninh mbuo college degree, oix zuqc maaih gong 9 to 5 nyei job, oix zuqc maaih nduov pension, oix zuqc maaih nduov cingx daaih nduov haih duqv nduov nqa'haav hingv maaih nduov retirement nyaanh nyaanh. Aeqv, ninh hnangv nor hnamv, ninh gorngv naaiv bun mbuo, mbuo nyei success haih duqv PhD fai haih duqv college degree. Aeqv, ninh nyei die njaaux, ninh nyei die hnangv naaic njaaux. Mv baac ninh caux ninh nyei doic doqc sou, ninh buatc ninh nyei doic, ninh nyei doic benx, ninh nyei doic domh mienh benx maaih zinh maaih nyaanh. Liuz ninh gorngv naaic gaax ninh die, hnangv haaix nor haih nduov benx hnangv ganh dauh nor? Ninh die gorngv ninh mv duqv hnangv nor dau. Ninh die gorngv haiz mingh naaic meih nyei doic nyei die wuov benx wuov dauh. Liuz nor wuov dauh ninh nyei doic nyei die m'dauh naaic benx nduov yietc dauh high school drop out nyei mienh. Ninh doqc gau sou liemh high school ninh yaac mv jopv, ninh yaac mv duqv high school nyei degree. Liuz ninh nduov cuotv daaih mangc jienv gong zoux, zoux gong bietv nyaanh, siou nyaanh daaih, liuz mingh jiez gorn koi saeng-eix, koi maaiz maaic nyei saeng-eix. Aeqv, nyei naaic zoux jienv daaih nqa'haav ninh maaih ninh ganh nyei hungh ngaanh. Aeqv, ninh nduov duqv maaih zinh maaih nyaanh daaih, nduov cingv mienh camv daaih tengx ninh zoux gong, aeqv, ninh benx millionaire. Aeqv, ninh cingx daaih gorngv ninh maaih i dauh die, maaih dauh benx poor dad, maaih dauh benx rich dad. Hnangv naaic mbuo yiem mbuo nyei nduov mbuo benx fu'jueiv naaic, mbuo haiz mbuo hnangv yie gorngv naaic, yie ganh yie fail ziex nyungc weic zuqc yie ganh mv maaih die dorh yie hnangv haaix nor benx die nyei mienh. Mv maaih nyungc zeiv mangc, mbuo mangc seix zaangc hnangv, mangc deic-bung mienh, mangc laangz zaangc mienh. Liuz nor, mv baac mbuo naaiv se gorngv taux gorngv longc jienv yiem fu'jueiv nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo, oix zuqc njaaux ninh mbuo, oix zuqc dorh ninh mbuo, oix zuqc njaaux ninh mbuo. Maaih die naaic benx longc jienv nyei, hinc mbuo nyei hnamv hnangv nor dorh mbuo fu'jueiv. Jiex mingh ninh gorngv taux maiv gunv taux fu'jueiv nyei maengc. Cuoqv fu'jueiv naaic hnangv jangx gorngv nor, mbuo mv gunv taux fu'jueiv nyei maengc. Fu'jueiv zoux haaix nyungc yaac baac, fu'jueiv mingh zoux longx zoux ciouv mbuo yaac mv gorngv, mbuo yaac mv njaaux ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo zoux. Naaiv nduov maiv gunv taux fu'jueiv nyei maengc oc. Fu'jueiv mingh doqc sou mbuo yaac mv gunv taux nduov fu'jueiv nyei grade, mbuo yaac mv mingh mangc taux fu'jueiv nyei nduov doqc sou hnangv haaix nor longx nyei fai, ninh mbuo duqv คะแนน longx nyei fai, ninh mbuo ขาด horqc dorngh nyei fai. M'deix naaic, mbuo benx domh mienh mbuo zuqc gunv. Yie mbuo i hmuangv hnangv yie gorngv nor, yie mbuo yie ganh yie mv zeiz mv maaih die nyei role model, yie ganh nduov mangc laangz mienh hnangv. Aeqv, yie dongh fu'jueiv cuotv seix daaih hlo nyei ziangh hoc, yie zoux gong nyei ziangh hoc, yie zoux yiem evening shift, yie zoux hmuangx deix hitv. Hnangv naaic fu'jueiv yiem horqc dorngh nzuonx daaih naaic, die mv yiem biauv, die mingh zoux gong. Kungx maa yiem biauv hnangv, laengz sieqv dorn oix zuqc zoux nyei gong, ninh oix zuqc njaaux fu'jueiv, tengx fu'jueiv mangc ninh mbuo homework, oix zuqc dorh fu'jueiv mingh nyienz ninh mbuo nyei game. Naaic nduov, naaiv se maa bieqc daaih tengx nyei buonc gong oc. Mv baac mv zeiz gorngv yie mv gunv fai yie mv hnamv ninh mbuo fai yie mv gunv taux ninh mbuo nyei maengc, mv zeiz hnangv naaic oc. Se hnamv taux ninh mbuo nyei, gunv taux ninh mbuo nyei, mv baac dongh norm ziangh hoc naaic, die benx provider wuov dauh aqv. Die zuqc lorz zinh nyaanh daaih uix hmuangv doic, se gorngv die mv zoux gong nyungc, mbuo hnangv nor. Aengx norm ziangh hoc mbuo yaac mv maaih mienh tengx mbuo mangc fu'jueiv, oix zuqc tiuv jienv oc. Mv gunv tiuv jienv mv baac maaih qangx corc se oix zuqc aengx lorz mienh mangc i norm ชั่วโมง nyei dorngx cingx daaih nduov haih borng duqv yie mbuo. Hnangv naaic yie zoux gong lungh muonz hmuangx hitv, aengx ninh zoux gong lungh hnoi zanc, mbu'ndongx naaic maaih i norm qangx, i norm ziangh hoc naaic zuqc lorz mienh nyei dorc mbuo tengx mbuo, yie mbuo mangc fu'jueiv oc. Hnangv nor, naaiv se gorngv taux gunv fu'jueiv, se gorngv mbuo ih zanc mbuo maaih fu'jueiv faix nyei wuov, mbuo jiez gorn njaaux jienv mingh, jiez gorn dorh jienv ninh mbuo mingh, njaaux ninh mbuo. Aeqv, jiex mingh zoux eix leiz maiv nzueic nyei jauv, zoux haih cuoqv fu'jueiv. Naaiv se hnangv mbuo benx domh mienh, mbuo benx pli plaaix nyei domh mienh. Pli plaaix domh mienh se hnangv beiv taux mbuo cuotv wuov naaiv caux jienv doic benx hopv diuv nquin zoux pli plaaix gorngv benx waac fai bun mienh mangc zanc mbuo wuov, fai mbuo mingh benx wuov hienx auv nyei mienh, maaih wuov benx maiv luonx horngc nyei domh mienh wuov, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv nyaiv. Zoux bun mbuo fu'jueiv nyaiv. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo nyei fu'jueiv mingh cuotv mingh zoux mv benx nyei jauv naaic, mienh gorngv naaic haaix dauh dauh nyei fu'jueiv aqv, zeiz nyei haah? Gorngv fih hnangv nyei daaux nzuonx taux mbuo ganh domh mienh aqv. Se gorngv mbuo benx die nyei mienh, mbuo cuotv mingh zoux pli plaaix nyei ziangh hoc ni, mienh gorngv naaic haaix dauh dauh nyei die aqv. Ninh die zoux mv benx aqv, ninh die naaic hnangv nor hnangv nor aqv, maaih waaic nyei wuov yiem naaic oc, zoux bun fu'jueiv nyaiv, nyaiv domh mienh, fu'jueiv qiex jiez mbuo. Naaiv mbuo zuqc faix fim, mbuo cuotv wuov naaiv mingh mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei gong naaic, cin-maanc mv zungx dungx zoux daaih bun fu'jueiv weic mbuo zoux nyei jauv bun fu'jueiv zuqc nyaiv oc. Jiex mingh cuoqv fu'jueiv se njapv nyei jauv oc, njapv nyei jauv. Maaih deix naaic wuov mbuo fu'jueiv qiemx zuqc nyei ga'naaiv, mbuo yaac njapv gorx mv kangv bun, mv maaiz bun fai mv bun zinh nyaanh ninh mbuo fai naaiv fu'jueiv yaac haih jangx jienv naaiv. Ninh mbuo hlo daaih gorngv mbuo domh mienh njapv duqv ndongc haaix, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc ninh mbuo yaac mv bun mbuo. Naaiv se maaih dauh baav nyei, maaih dauh baav mienh hnangv naaic nyei. Jiex mingh ndau wuov ciouv bun fu'jueiv oc, kungx longc hatc maaz hnangv. Naaiv ciouv nyei jauv benx aggressiveness. Mbuo ciouv haic bun mbuo fu'jueiv. Maaih qangx ndau wuov mbuo mv muangx ninh mbuo nyei waac oc. Borqv jienv ga'ndiev wuov gorngv mbuo mv muangx fu'jueiv. Mbuo mv muangx ninh mbuo nyei เหตุผล, mbuo mv muangx ganh ninh mbuo nyei ndau wuov jauv-louc hnangv haaix nor. Aeqv, dongh sin mbuo hemx ninh mbuo hnangv, mbuo daaih gorngv ninh mbuo mv benx hnangv, ninh mbuo mv ziangh horngh hnangv. Mbuo liemh mv muangx ganh ninh mbuo weic haaix diuc. Hnangv gorngv ninh mbuo mingh horqc dorngh caux Janx mborqv jaax fai ni, mbuo zuqc muangx gaax, gengh ninh mbuo gengh mv benx fai? Cingx daaih ninh mbuo mingh cuoqv fai, fai ninh mbuo yiem longx nyei Janx daaih mborqv ninh mbuo fai, Janx daaih cuoqv mbuo, ninh mbuo fai? Yie ganh yie benx yietc dauh yie ndau wuov sin-sei mau nyei mienh, yie yaac mv haih caux mienh borngz, wuov nyei borngz jaax, mborqv jaax. Mv baac mbuo yiem yie ganh nyei maengc yiem wuov horqc dorngh yaac duqv buangh Janx zoux doqc oc. Horqc saeng ninh mbuo zoux doqc mbuo, ganh dauh horqc saeng mangc mv faaux mueic mbuo. Wuov zanc yiem high school maaih dauh yie zueiz mv ndaangc ninh zueiz nqa'haav ninh a'loc duqv wuov baeng yaang daaih buonv yie, buonv nyei nqa'haav nqaang. Ziouc gorngv maaih hnoi yie diev mv duqv, ninh wuov hnangv naaic zoux yie guinh nqaang daaih zorqv ga'naaiv zong ninh nyei dieh, liuz janx fin-saeng ziouc daaih gorngv naaic gaax zoux haaix nyungc, daaih wuov gorngv wuov zanc mbuo yaac mv haih gorngv Ang-gitv waac benx oc, mv baac gorngv liuz ninh mbuo hiuv duqv. Naaiv se benx bully wuov oc. Hnangv naaic mbuo mba'qangx mbuo yiem doqc sou nyei qangx wuov mienh mangc mbuo mv faaux mueic zoux haaix nyungc bun mbuo. Ninh mbuo fu'jueiv naaic maaih qangx ninh mbuo doqc sou yiem naaiv deic-bung maaih camv gorx fu'jueiv naaic ninh mbuo bully ganh dauh oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo wuov diev mv duqv daaih guangc mv mingh doqc sou, maaih diev mv duqv daaih, zipv mv duqv. Liuz aeqv, mv haih hnangv nor zoux zorqv ninh mbuo ganh nyei maengc. Maaih camv haic yiem naaiv deic-bung. Aeqv, mbuo ih zanc mbuo zuqc bieqc hnyouv mbuo nyei fu'jueiv, se gorngv mbuo buatc fu'jueiv doqc sou mv mingh fai ninh mbuo kaax horqc dorngh fai ninh mbuo maiv hnyouv qaqv fai, naaic benx yietc nyungc mbuo benx domh mienh oix zuqc guaax hnyouv taux. Mbuo domh mienh oix zuqc guaax hnyouv taux naaic oc. Mv dungx longc mbuo ganh nyei ga'qiex fai longc mbuo nyei hatc maaz hemx ninh mbuo nduqc diuc hnangv. Mbuo zuqc muangx ninh mbuo nyei oc. Liuz mangc taux nduov die nyei buonc gong, nduov benx bieiv dorh caux njaaux fu'jueiv. A'jang buatc wuov oc, yiem da'feix yiemc wuov. Liuz Cong-Mengh Waac ninh yaac gorngv jienv nyei yiem nduov 19 zaang 18 yiemc. Benx bieiv dorh caux njaaux fu'jueiv. Mbuo benx domh mienh, mbuo benx die wuov dauh, benx nduov longc jienv jiex wuov dauh yiem ninh mbuo nyei maengc aqv. Mbuo nduov nyungc-nyungc njiec nzengc die mi'aqv. Se gorngv cuotv liuz die mv maaih die nor, njiec maa zeiz nyei haah. Cuotv liuz mv maaih die nor, njiec maa. Mv baac se gorngv maaih die nyei ziangh hoc naaic, die benx nduov dorh wuov dauh, njaaux wuov dauh, horpc zuqc njaaux wuov dauh. Hnangv haaix nor gauh camv naaic, fu'jueiv gamh nziex die gauh camv zeiz haah. In general, 普通 naaic nduov fu'jueiv naaic nduov gauh gamh nziex die weic zuqc die gauh maaih hnaangx-daauh, gauh maaih hatc maaz. Hnangv naaic die gorngv nyei waac naaic ninh mbuo maiv nangc gamh nziex duqv dau. Hnangv nduov ih ganh nyei fu'jueiv naaic, mbuo gorngv hemx ninh mbuo naaic, nyei fu'jueiv naaic usually ninh mbuo mv caux mbuo nzaeng, ninh mbuo mv caux mbuo dau. Mv baac nzunc baav naaic mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo gorngv longc mv zuqc fai hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo gorngv nyei waac longc mv zuqc nor, ninh mbuo yaac mbuox mbuo, ninh mbuo yaac mbuox mbuo gorngv ninh mbuo hnangv nor hnangv nor weic hnangv nor. Hnangv naaic ninh mbuo benx bieiv dorh hmuangv doic naaiv longc jienv haic oc. Hnangv jangx gorngv nor, gorngv mbuo mv maaih die benx bieiv nor, aqc nyei, aqc nyei oc. Dorh mbuo mangc Cong-Mengh Waac ndaangc. Ninh gorngv, dongh maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc oix zuqc mborqv njaaux meih nyei fu'jueiv, maiv dungx dingc sueih ninh zuqc mietc. Maiv dungx dingc ninh, bun ninh sueih ninh zuqc mietc. Janx nyei waac ninh gorngv, Discipline your child, for there is hope. Do not be willing to party to their death. Janx nyei waac se mbuo njaaux nyei ziangh hoc, faix nyei ziangh hoc mbuo zuqc njaaux, mv zeiz gorngv zuov taux ninh daic mbuo cingx daaih mingh zoux party bun ninh nyei aqv. Naaic ninh mbuo nyei waac se hnangv naaic gorngv nyei. Zuov taux ninh daic ninh mbuo mingh zoux party bun ninh naaic zoux mv cuotv nyei aqv, ninh daic mi'aqv. Naaiv mbuo maaih fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc njaaux, njaaux ninh mbuo benx nduov domh mienh, benx kuv domh mienh, hnangv haaix nor haih zoux banh zeic yiem norm seix zaangc, hnangv nor haih nduov be successful fai haih zoux duqv cuotv banh zeic nyungc. Maaih dauh nduov die nor, ninh jomc nyei, ninh nduov zoux gong yiem โรงงาน hnangv. Liuz ninh nduov zoux gong mv duqv nyaanh camv, nzunc baav maaih deix naaic nyaanh mv gaux longc lorqc, ninh mbuo mv maaih gaux nyanc nor, ninh mbuo zuqc nyanc nduov maaiz dopc daaih, nduov wuonh dopc daaih nyanc oc, wuov bean wuov, wuonh dopc daaih nyanc. Zuqc hnoi nor, maaih hnoi nor ninh fu'jueiv daaih taux zueiz jienv naaic buatc mv maaih haaix nyungc, kungx buatc duqv nduov yietc zormc nduov dopc hnangv. Ninh fu'jueiv mv haih nyanc mv njiec aqv, mangc yiem wuov mangc hnangv mv haih nyanc aqv. Liuz ninh die ninh hnangv naaiv gorngv, ninh die gorngv mbuox ninh, Ih hnoi naaiv benx meih nyei last bowl of bean. Benx meih nyei last bowl of bean. Benx meih nqa'haav laai wuov yienv wuov bean wuov. Aeqv, ninh die naaic mv maaih nyaanh mv baac ninh bingx jienv wuov, ninh duqv daaih naaic ninh longc liuz zengc deix nyaanh wuov, zengc nyaanh zengc wuov naaic ninh maaih norm mborqv nor yiem jienv ninh nyei die nyei coqv-hlen. Ninh longc zengc wuov mbuo nyaanh, hnangv nyaanh sen la'haaix, zinh ndaangc naaic nyaanh sen se jaaix nyei oc, 1 sen 1 sen, fai 5 sen 10 sen se daaih jaaix nyei, maaiz duqv ga'naaiv camv nyei oc. Aeqv, liuz ninh longc zengc nyei nyaanh naaic dorh mingh dapv jienv norm box. Yietv buangv naaic, ninh nyei die dorh mingh dapv ธนาคาร, yietv buangv naaic, ninh nyei die dorh mingh dapv ธนาคาร. Aengx ninh mv hiuv duqv gorngv ninh nyei die zoux naaic weic ninh. Nqa'haav ninh doqc jopv high school lorqc, ninh nyei die fungx ninh mingh doqc university. Doqc jopv university cuotv daaih zoux jienv gong daaih liuz, ninh nqa'haav ninh nzuonx mingh dorh jienv, ninh dorng jienv jaa caux jienv ninh auv nzuonx taux ninh die mbuo biauv mingh. Liuz ninh nyei fu'jueiv oix zuqc yienc ผ้าอ้อม lorqc, ninh auv dorh jienv ninh nyei fu'jueiv bieqc ninh nyei die mbuo nyei gen mingh yienc ผ้าอ้อม. Buatc norm mborqv yiem wuov, buatc norm mborqv yiem wuov, cuotv daaih mbuox ninh nyei nqox, ninh nqox bieqc mingh mangc, buatc norm mborqv naaic mv maaih nyaanh. Ninh die mv dapv nyaanh aqv. Ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv, yiem naaic cingx daaih hiuv duqv gorngv ninh nyei die siou deix nyaanh daaih weic bun ninh haih duqv mingh maaih qangx mingh doqc sou. Naaiv die zoux nyei nyungc zeiv njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv mingh maaih cong-mengh. Mv gunv benx die nyei mienh ndongc haaix kouv ndongc haaix jomc, mv baac die siev jienv, maaih hnamv nyei die se hnangv nor, siev jienv ganh bun mbuo nyei fu'jueiv nyungc, mbenc nyungc-nyungc dongh fu'jueiv qiemx zuqc nyei wuov. Jiex mingh da'nyeic nyungc se mbenc nyungc-nyungc bun fu'jueiv qiemx zuqc nyei se dongh haaix jangx mbuo gorngv nor, mbenc zinh nyaanh, mbenc lui-houx, mbenc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv zeiz nyungc-nyungc mbuo mbenc bun nzengc ninh mbuo lorqc. Mv baac dongh longc jienv nyei jauv wuov mbuo haih mbenc bun ninh mbuo. Jiex mingh ziux goux hmuangv doic, naaiv se benx orn hnyouv nyei jauv, benx orn hnyouv nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih domh mienh hnangv jaa gorngv nor, mbuo fu'jueiv maaih sic maaih ziangh hoc mingh caux laangz zaangc fu'jueiv mborqv jaax fai zoux mv benx nyei sic fai maaih nduov jauv nyauv nyei cuotv daaih naaic, mbuo benx domh mienh naaic mbuo mv muangx ninh mbuo, mbuo kungx hemx ninh mbuo hnangv. Mv baac zien-zien naaic mbuo benx domh mienh naaic mbuo zuqc ziux goux mangc ninh mbuo, benx protector, benx orn hnyouv nyei wuov dauh. Benx wuov tengx ninh mbuo dangv fai tengx ninh mbuo zungx daamv fai orn hnyouv ninh mbuo wuov. Orn hnyouv ninh mbuo. Yie ganh hnangv jiex gorngv nor, yie mv maaih die. Yie zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc yie daaih mv maaih die. Ziex nzunc mbuo nyei fu'jueiv doic zoux doqc mbuo, mborqv mbuo, mbuo yaac mv maaih banh zeic mingh caux ninh mbuo borngz. Wuov nzunc hnoi aqv, mbuo maaih maa hnangv. Mbuo nyei maa naaic benx sieqv dorn, mienh mangc mv faaux mueic, mienh mangc mv jiex. Mbuo nyei maa mingh caux mienh nyei die gorngv naaic, mienh nyei die njutc njutc nyei hemx. Hnangv naaic mbuo nyei maa maiv doic mingh caux ninh mbuo gorngv. Mbuo daaih nyiemc diev hnangv. Mv maaih die benx ninh mbuo orn hnyouv, tengx mbuo orn hnyouv wuov dauh, benx orn hnyouv nyei mienh nyei naaic. Gorngv taux njaaux fu'jueiv nyei jauv, benx naaiv se benx wuov die nyei buonc gong longc jienv haic. About 30 years ago, yie doqc norm wuov newspaper article, yie liuz mv la'kuqv. Mv dauh janx naaiv ninh mv maaih die oc. Ninh mbuo mv gorngv taux ninh die, ninh die ndortv mi'aqv. Ninh die ndortv mingh fai ninh mv gorngv taux ninh die, mv baac fiev fienx bun ninh nyei maa. Ninh bieqc loh mingh. Ninh bieqc loh mingh, maaih hnoi taux norm hnoi nor, janx mbuox ninh gorngv, Ih hnoi naaiv meih nyei nqa'haav laai hnoi aqv. Meih oix maaih haaix nyungc gorngv taux bun meih nyei die meih nyei maa mbuo? Heuc meih gunv ninh mbuo gorngv duqv nyei. Laaix ninh gorngv heuc tov kuaaiv zeiv caux wuov norm fienx-sorngh caux baengx batv. Liuz ninh fiev zeiv fienx bun ninh nyei die ninh maa mbuo. Zien-zien naaic ninh fiev bun ninh maa, an ninh maa nyei mbuox hnangv lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh die naaic mv yiem aqv oc. Weic zuqc mv maaih die njaaux, mv maaih die dorh ninh aqv. Mv hiuv duqv gorngv ninh die guangc ninh fai ninh hnangv haaix nor, mv maaih mienh, mv maaih die goux. Liuz maa ganh hnangv yaac hnangv jiex gorngv nor benx maa hnangv yaac mv longc jienv fu'jueiv nyei maengc nyungc wuov. Liuz aqv, ninh fiev, ninh gorngv mbuox ninh, ninh gorngv fiev mbuox, Maa aac, laengz zingh meih hnamv yie, meih dorh yie. Yiem faix nyei ziangh hoc meih dorh jienv yie mingh bieqc ตลาด, yie zorqv janx nyei dorngh daaih nyanc. Meih gorngv, That's okay. Meih gorngv, That's okay. Liuz nqa'haav yie nduov mingh nduov, zorqv yie hlo deix, yie mingh zorqv Janx nyei, nimc Janx nyei รถถีบ daaih geh. Meih gorngv, that's okay. Ninh maa mv njaaux, ninh maa gorngv, that's okay. Liuz aqv, ninh yiem naaic ninh duqv daamv daaih caux jienv doic mingh รูด bank. Mingh รูด bank lorqc, mingh รูด bank liuz aqv, buonv Janx, buonv Janx daic mingh, Janx zorqv ninh wuonx jienv loh, Janx dingc ninh zuqc daic nyei hnoi. Taux ninh fiev fienx nyei hnoi, ninh gorngv laengz zingh ninh nyei maa, dongh yie faix nyei wuov, yie mingh zorqv candy meih gorngv okay nyei. Yie mingh nimc รถถีบ meih gorngv okay nyei. Yie caux doic mborqv jaax meih gorngv okay nyei. Mv baac ninh gorngv ih hnoi yie fiev zeiv fienx bun meih naaiv, mbuox meih duqv hiuv gorngv, se gorngv meih longc hnyouv njaaux yie dongh yie mv horpc zuqc zoux nyei jauv nor, yie corc se yiem norm lungh ndiev ndaauv nyei mingh. Mv baac yie hnamv daaih mv zeiv fienx taux meih da'faanh, meih taux meih duqv doqc mv zeiv fienx nyei ziangh hoc nor, yie mv yiem naaiv baamh gen aqv. Taux meih doqc mv zeiv fienx nyei ziangh hoc, yie mv yiem naaiv baamh gen aqv. Mbuo hnamv gaax, gorngv mbuo benx die benx maa nyei mienh, mbuo benx domh mienh nyei mienh, mbuo bouc fu'jueiv maaih qangx, bouc mv zuqc. Fu'jueiv zoux dorngc naaic mbuo zuqc njaaux nyei. Domh mienh naaic, mbuo benx domh mienh naaic, mv gunv oix zuqc mborqv, mbuo longc biaav mborqv, mbuo oix zuqc mborqv, oix zuqc njaaux. Jiex mingh cong-mengh waac ninh yaac gorngv, haaix dauh nyienz jienv maiv longc biaav mborqv njaaux wuov dauh maiv hnamv ninh nyei dorn. Naaiv cong-mengh waac. Mv baac haaix dauh hnamv dorn se jienh mborqv njaaux. Mbuo mborqv njaaux fu'jueiv naaic mv zeiz mborqv doqc. Mbuo mborqv njaaux fu'jueiv, mbuo mborqv fu'jueiv naaic njaaux fu'jueiv. Mbuo njaaux longx nyei jauv dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo hlo daaih haih benx ziangh horngh, haih duqv ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc, haih successful. Naaiv se gorngv mbuo mv zoux mbuo nyei buonc gong, nqa'haav hingv mbuo nyei fu'jueiv zuqc kouv oc. Hipv^lu Sou 2 zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, zuqc mborqv wuov zanc maiv maaih haaix dauh njien-youh. Janx nyei waac ninh gorngv kungx mun hnangv nor oc, ninh gorngv kungx maaih mun hnangv. Mv baac mbuo mienh waac ninh faan daaih gorngv, kungx maaih nzauh hnangv. Yie tiuv diqv dien daaih, underline bun mbuo hiuv duqv gorngv, ei Janx nyei gorngv nor, Janx gorngv kungx maaih mun hnangv. It's painful. Mv baac mborqv njaaux liuz, hoqc liuz nyei mienh nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Naaiv zien nyei oc. Se gorngv haaix dauh njaaux ninh fu'jueiv, dorh ninh mbuo fu'jueiv, mv gunv zuqc mborqv hnangv haaix nor yaac mbuo nyei buonc gong mbuo zuqc zoux. Mbuo dorh ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux nqa'haav hingv ninh mbuo hnangv haaix nor duqv njien-youh nyei jauv. Mbuo benx domh mienh naaic, mbuo maaih buonc njaaux hnangv. Mv baac ninh mbuo fu'jueiv naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor zipv naaic, nqa'haav hingv ninh mbuo dorh mingh longc fai mv dorh mingh longc, naaic yiem deix ninh mbuo aqv. Mv baac mbuo nyei buonc naaic, mbuo zuqc zoux taux tau ti duqv mbuo zoux duqv wuov. Mbuo haih zoux duqv nyei naaic, mbuo zuqc zoux mingh. Gorngv mbuo mv zoux nor, wuov, taux nqa'haav laai nyei hnoi mbuo hnangv nor, mbuo hnamv daaih maaih qangx hnamv nzuonx nyei oc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv daaih jangx wuov fiev fienx daaih bun mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv, mbuo benx domh mienh nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor hnamv. Jiex mingh ninh wuov nyungc-nyungc, biaa nyungc die horpc maaih nyei fiem-fingx. Die horpc maaih nyei fiem-fingx se hnamv caux maaih korv-lienh nyei hnyouv bun fu'jueiv. Naaiv jangx mbuo gorngv mi'aqv oc. Naaiv mbuo domh mienh oix zuqc maaih hnamv, maaih korv-lienh, love and compassion. Mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux dorngc naaic mbuo bouc oc. Hnamv naaic mv zeiz hnangv naaic oc. Hnamv naaic ninh mbuo zoux dorngc naaic mbuo zuqc njaaux. Mv zeiz gorngv hnamv aah bouc hnangv, mv zeiz. Naaiv mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc naaiv oc. Zuqc maaih daamv hlo. Mbuo benx domh mienh naaic mbuo zuqc maaih daamv, tengx ninh mbuo zungx daamv nyei, tengx fu'jueiv zungx daamv nyei, maaih qangx naaic benx wuov maaih hatc maaz nyei, zuqc maaih hatc maaz nyei domh mienh oc. Mbuo maaih daamv hlo. Liuz zuqc gunv nzengc nyungc-nyungc fu'jueiv nyei maengc, yiem fu'jueiv nyei maengc oc, fu'jueiv zoux nyei jauv naaic, mbuo benx domh mienh hnangv jangx gorngv mbuo zuqc gunv nzengc ninh mbuo zoux nyei doqc sou fai yiem nyungc-nyungc activity naaic, mbuo benx domh mienh naaic, mbuo ziux goux ninh mbuo wuov dauh naaic, mbuo zuqc gunv nzengc. Ninh mbuo yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz naaic, mbuo daaih zuqc gunv nzengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo cuotv mingh, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei hmuangv doic mi'aqv, mv baac maaih nyungc baav mbuo corc se mv haih bungx lorz mv duqv nyei. Hnangv yie mbuo ganh aqv, mbuo nyei fu'jueiv naaic hlo cuotv mingh ninh mbuo ganh yiem mi'aqv, mv baac maaih ziex nyungc naaic mbuo buatc wuov ninh mbuo zoux mv taux fai ninh mbuo hnamv mv taux naaic, mbuo corc se guaax hnyouv mbuo, guaax hnyouv mbuo naaic, mbuo corc zuqc mbuox ninh mbuo nyei oc, mbuox ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mv mbuox ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo ganh dingc, mv zeiz hnangv naaic. Zuqc maaih longx nyei nyungc zeiv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, longx nyei nyungc zeiv se mv cuotv mingh zoux pli-plaaix, mv zoux waaic nyei jauv bun mbuo nyei fu'jueiv zuqc nyaiv, zuqc wuov, zuqc mienh daanh oc. Naaiv se benx longx nyei jauv. Yie gorngv siepv nyei weic zuqc ziangh hoc wuov hnangv jiex daaih nor. Liuz jiex mingh baengh fim bun taux fu'jueiv. Baengh fim naaiv yie oix gorngv diqv dien naaiv oc. Naaiv se mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nzengc, mv baac fu'jueiv naaic, mbuo benx domh mienh naaic mv dungx dorh mv dauh daaih longc gauh jienv mv dauh. Dauh dauh mbuo nyei fu'jueiv naaic longc mbuo zuqc treat mbuo fih hnangv mingh nyei. Gorngv nyei jauv se hnangv nor. Mv zeiz gorngv mv dauh benx dorn, mv dauh benx sieqv, mv dauh benx dorn-hlo, mv dauh benx dorn-faix, yie gauh hnamv dorn-hlo, yie wuov dorn-faix yie gauh hnamv zoqc deix fai, fai mv dauh benx dorn, mv dauh benx sieqv, yie hnamv dorn gauh camv, sieqv yie mv hnamv fai. Naaiv mbuo loz-hnoi nyei nduov fiem-fingx yiem mbuo nyei culture, mbuo mienh nyei culture, mbuo se hnangv nor hnamv oc. Mbuo gorngv sieqv se benx bungx cuotv mingh benx mienh nyei mienh mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo mv zuqc gunv taux aqv. Mbuo nyei fu'jueiv dongh benx dorn wuov caux mbuo yiem wuov, hnangv naaic mbuo zuqc gauh longc hnyouv hnamv ninh mbuo, mbuo zuqc gauh longc hnyouv dorh ninh mbuo. Mv baac mbuox mbuo gorngv yiem ih hnoi, yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mv gunv dorn fai sieqv, mbuo nyei sieqv cuotv mingh dorng jaa caux ganh dauh, ninh mbuo cuotv mingh zoux banh zeic mbiouh ninh mbuo nyei nduov ziangh maengc, mbiouh ninh mbuo nyei mienh seix oc, ninh mbuo ceix ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic faaux. Mbuo mv gunv benx sieqv, ninh mbuo corc se hnamv mbuo die, hnamv mbuo maa fih hnangv nyei. Ninh mbuo corc se daaih jangx taux mbuo domh mienh nyei. Hnangv naaic mbuo mv gunv mbuo gorngv mbuo benx dorn benx sieqv fai mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo maaih nyei fu'jueiv mbuo ziex dauh naaic, mbuo hnamv naaic hnamv fih ndongc mingh, mv gunv ninh mbuo nyei banh zeic mv fih ndongc oc. Maaih dauh baav gauh guai deix, maaih dauh baav gauh hngongx deix fai ninh gauh mv maaih banh zeic nduov wuov ganh dauh. Mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh nyei nduov wuov banh zeic naaic mv fih hnangv. Banh zeic naaic mv fih hnangv, mbuo mv dungx mingh daanh ninh mbuo gorngv, Ni meih nyei gorx gauh guai meih fai meih nyei youz gauh guai meih, doqc sou gauh hlang meih, meih aengx lueic mv zoux fai meih mv duqv hnangv ninh nor fai. Mbuo yaac mv dungx daanh ninh mbuo, zuqc bun freedom ninh mbuo choose. Mbuo zuqc bun freedom ninh mbuo choose, bun deix nduov wuov bungx nqoi nyei jauv. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc bun nzengc lorqc, mv baac bun taux hnangv nduov wuov mbuo nyei fu'jueiv oix mingh doqc sou fai mv oix doqc sou fai nyei jauv, ninh mbuo oix zoux nyei seix fai ninh mbuo mv zoux nyei jauv, mbuo oix zuqc bun deix nduov wuov freedom ninh mbuo, bun deix bungx nqoi nyei jauv ninh mbuo, ninh mbuo ganh dingc nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc hnangv zinh ndaangc mbuo loz deic-bung wuov, mbuo buatc nduov wuov ziex dauh yiem mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo nyei ngorc-famv nyei hnamv se gorngv nyei fu'jueiv hlo daaih mingh benx doctor, nyei fu'jueiv hlo daaih mingh benx nduov wuov fin-saeng, nyei fu'jueiv hlo daaih benx nduov wuov ทนายความ, benx lawyer oc, benx caengx sic nyei mienh nor, nduov wuov mv deix naaic ninh mbuo za'gengh zoux gong duqv nyaanh longx aqv, mbuo oix ninh mbuo mingh hnangv nor zoux, mbuo nyei hnyouv nor mbuo oix aapv jienv ninh mbuo hnangv naaic zoux. Mv baac se gorngv ninh mbuo nyei nduov wuov banh zeic mingh mv duqv taux naaic, mbuo mv haih aapv ninh mbuo. Oix zuqc bungx hnyouv ninh mbuo, bungx hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo bungx nqoi, bun ninh mbuo dingc, ninh mbuo ganh dingc, zoux duqv hnangv haaix ninh mbuo zuqc zoux yiem ninh mbuo ganh zoux oc. Yie buatc maaih ziex dauh nduov wuov fu'jueiv, yie mv gorngv haaix dauh nyei mbuox, mv baac yie buatc maaih ziex dauh, yie ganh nyei muoz-doic yie yaac buatc maaih nyei. Yie ganh nyei fu'jueiv yaac maaih nyei. Yie yaac maaih fu'jueiv nyei. Maaih deix ninh mbuo mingh doqc sou, doqc buo biei hnyangx, doqc jopv horqc dorngh cuotv daaih, zoux gong caux mbuo leih mv go nyei yaac maaih nyei. Maaih deix doqc jopv cuotv daaih, duqv jienv degree aqv, yaac nduov wuov daaih zoux mv cuotv haaix nyungc yaac maaih nyei. Mv nyungc fu'jueiv yaac maaih nyei, mv nyungc mienh yaac maaih nyei. Maaih deix naaic nduov wuov high school drop out mingh, liemh college mv mingh, mv baac cuotv daaih ninh mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv cuotv daaih aengx zuqc aengx gauh mingh nduov wuov gauh hlang gauh go aengx gauh bietv duqv zinh nyaanh gauh camv dongh wuov doqc sou jopv wuov deix yaac maaih nyei yiem nyungc deic-bung. Yiem nyungc deic-bung. Aengx se gorngv mbuo fu'jueiv naaic dongh wuov mingh doqc sou mv henv, ninh mbuo mingh duqv zorqv mv duqv degree la'haaix mbuo yaac mv dungx mingh dingc ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih banh zeic. Mbuo zuqc bun ninh mbuo, bun ninh mbuo dingc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo dingc ninh mbuo ganh nyei maengc. Juix njiec bun mbuo hnangv naaic. Nduov, liuz buo nyungc longc jienv nyei, longc jienv nyei jauv. Buo nyungc longc jienv nyei zingh nyeic meih mbuo haih bun mbuo fu'jueiv wuov. Da'yietv hnamv, da'yietv se hnamv caux korv-lienh ninh mbuo. Mv gunv hnangv jiex gorngv nor, mv gunv ninh mbuo benx haaix nyungc fu'jueiv, maaih banh zeic mv maaih banh zeic, ninh mbuo maaih cong-mengh mv maaih cong-mengh fai mv gunv hnangv haaix nor daaih benx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo daaih zuqc hnamv korv-lienh ninh mbuo. Jiex mingh mbuo zuqc maaih longx nyei nyungc zeiv wuov, mbuo benx domh mienh aeqv, zuqc benx longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo. Liuz aqv, bun mbuo fu'jueiv duqv maaih bungx nqoi naaiv deix, dongh deix buo nyungc longc jienv nyei jauv bun fu'jueiv oc. Se gorngv mbuo benx domh mienh, mbuo zuqc jangx jienv mbuo maaih hnamv, zoux nyungc zeiv longx bun ninh mbuo zuotc, bun fu'jueiv duqv nduov maaih deix bungx nqoi ninh mbuo ganh ginv yiem ninh mbuo ganh nyei maengc. Mv dungx ba'laqc nanv jienv haic. Mv dungx zoux bun ninh mbuo zoux ei mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac bun ninh mbuo maaih qangx, ninh mbuo haih ginv nyei nyungc wuov. Naaiv se domh mienh nyei oc. Jiex mingh mbuo buatc taux nduov wuov fu'jueiv nyei jauv, fu'jueiv nyei gong-buonc oc. I nyungc fu'jueiv nyei gong-buonc. Da'yietv nyungc se, jang mbuo buatc wuov jiex mingh yiem jiez gorn ninh gorngv, muangx die maa nyei waac. Da'nyeic nyungc se tongx nimc. Mbuo benx domh mienh naaic, mbuo oix fu'jueiv muangx mbuo nyei waac. Mbuo yaac oix fu'jueiv tongx nimc mbuo. Aeqv, mbuo haih duqv fu'jueiv muangx waac, muangx mbuo nyei waac naaic, mbuo oix zuqc nduov haih jiu tong caux ninh mbuo. Mbuo zuqc longc suonc hnyouv caux ninh mbuo jiu tong. Mv zeiz longc hatc maaz, mv zeiz longc nduov biaav-bin oc. Mv baac nduov mbuo gorngv longx caux ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih caux mbuo gorngv, maaih qangx mbuo gengh zuqc zueiz jienv caux ninh mbuo gorngv nyei nyungc, gorngv longx nyei bun ninh mbuo nyungc. Naaiv fu'jueiv se daaih tongx nimc mbuo. Fu'jueiv mbuo maaih hnamv bun fu'jueiv wuov, fu'jueiv se daaih tongx nimc mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih dongh jangx deix buo nyungc wuov nor, fu'jueiv mv tongx nimc mbuo. Mv gunv hnangv nor, juix njiec bun fu'jueiv, juix njiec bun mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh. Gunv mbuo domh mienh waaic, mbuo domh mienh hngongx, mbuo domh mienh jomc, zoux mv cuotv nyungc, mv hnangv ganh dauh die wuov benx maaih zinh nyaanh camv. Mv baac oix zuqc bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo zoux tau ti dongh ninh mbuo haih zoux duqv nyei wuov, ninh mbuo zoux nyei naaic. M'nziex ninh mbuo mv duqv qangx daaih spend time fai longc ziangh hoc caux mbuo zueiz jienv zoux nyienz haih nziaauc fai zoux haaix nyungc fai hnangv mbuo ih zanc ih jaax nyei die nyei mienh oc. Mbuo zinh ndaangc nyei die nyei ganh nyungc die zoux ganh nyungc oc. Liuz naaic, mbuo mv duqv qangx hnangv nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei intention longx, ninh mbuo nyei intention longx. Mv gunv ninh mbuo mv hinc ninh mbuo nyei hnamv bun mbuo buatc. Zinh ndaangc domh mienh, zinh ndaangc wuov baan nyei domh mienh, gox deix wuov baan domh mienh se mv haih gorngv hnangv ih zanc nor, mingh qam ninh mbuo fai mingh kiss ninh mbuo fai mingh gorngv yie hnamv meih fai se aqc duqv bun ninh mbuo zoux hnangv naaic. Yie ganh yaac aqc duqv bun yie hnangv naaic zoux nyei oc. Naaiv se gorngv taux yie ganh nyei maengc. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv ndo ndo nyei mbuo daaih hnamv ninh mbuo nyei. Hnangv naaic fu'jueiv naaic ninh mbuo buatc nyei, se gorngv mbuo hinc mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo yaac tongx nimc mbuo nyei. Fih hnangv nyei, fu'jueiv yaac mv dungx dorh wuov domh mienh nyei. Mv gunv hnangv haaix ninh mbuo daaih benx mbuo nyei die. Mv gunv ninh mbuo zoux cuotv banh zeic fai ninh mbuo longx fai hnangv haaix nor waaic hnangv haaix nor, yaac daaih mbuo nyei die. Mbuo nyeic jienv jui mingh taux haaix ndau lorz, nyeic jienv backpack mingh taux buangv lungh ndiev mingh lorz yaac mv maaih ganh dauh die. Mbuo daaih mbuo nyei die naaic dongh wuov dauh die. Mbuo nyei maa daaih dongh wuov dauh maa hnangv, mv maaih ganh dauh maa. M'nziex mbuo haih, mbuo cuotv seix daaih mbuo domh mienh dorh mv duqv mbuo liuz bun ganh dauh dorh liuz, mbuo nyiemc ganh dauh daaih benx mbuo die mbuo maa. Mv baac zien-zien yiem mbuo cuotv seix naaic mbuo daaih maaih dauh die maaih dauh maa cingx daaih haih cuotv seix daaih oc. Cuotv liuz Yesu, nduqc dauh maa hnangv. Ninh nyei zien die se dongh Zaangc Diex wuov. Yiem baamh gen se ninh nyei zien die se maaih nyei, mv baac mv zeiz gorngv gengh zien die hnangv mbuo buatc wuov, benx die caux maa gapv sin maaih daaih nyei, mv zeiz, benx Singx Lingh bun maa maaih daaih hnangv. Zien-zien wuov Yosepv se maiv zeiz wuov Yesu nyei biological father. Yietc zungv bieqc hnyouv naaic nyei oc. Mv baac ninh wuov hnamv ninh nyei domh mienh nyei, mv gunv gorngv hnangv haaix, ninh caux jienv ninh nyei domh mienh yiem buangv 30 hnyangx oc. Hnangv naaic wuov mbuo buatc gorngv hnamv tongx nimc, muangx waac fu'jueiv nyei gong se oix zuqc tongx nimc domh mienh, muangx domh mienh nyei waac. Liuz da'faam mbuo buatc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh wuov laengz nyei waac bun mbuo se gorngv duqv longx yiem nyungc-nyungc. Mbuo muangx domh mienh nyei waac, mbuo duqv zoux longx nyei jauv weic domh mienh, weic tongx nimc domh mienh. Tin-Hungh maaih waac bun mbuo, oix mbuo zoux longx nyei jauv naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei maengc duqv longx, duqv longx yiem nyungc-nyungc. Liuz duqv siouc nyuonh ndaauv se duqv mbuo nyei ziangh maengc ndaauv nyei nyungc, ziangh duqv lauh nyei nyungc oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei wuov kuv fienx hnangv naaiv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac ndaauv diqv dien baeqc oc bun mbuo. Hnangv naaic, ih hnoi nyei waac se nduov, Happy Father's Day to all father. Bun mbuo borqv jienv mingh nduov wuov, yie daux gaux liuz, yie maaih i joux waac nduov wuov, juix njiec bun mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ceng meih, taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi nyei